Donc la chanson du jour, ça va être Stumbling des Smashing Pumpkins. J'ai l'album juste ici. Ça vient de Melancholy and the Infinite Sadness. D'ailleurs, je pense que je ferai pas mal d'autres vidéos sur les autres chansons de cet album parce que globalement, à la guitare, elles sont super intéressantes. C'est une chanson qui est pas trop dure. Vous verrez les positions, mais en fait, il y en a que deux. Et le seul problème, c'est que ça va se jouer du coup sans médiator. Et donc, il faut être un peu habile avec ses doigts. Il faut quand même avoir une certaine habitude pour garder le rythme, mais globalement je pense que c'est un bon entraînement justement si vous voulez travailler cette manière de jouer avec les doigts. Donc c'est une chanson à l'origine qui se joue à la guitare acoustique. Moi je le fais sur électrique dans un ton clair et ça rend très bien aussi. L'accordage normalement c'est un demi-ton en dessous de l'accordage standard, mais si vous n'avez pas envie de passer sur un accordage comme ça, vous pouvez rester. Je dirais juste que c'est un petit peu plus facile de déplacer quand on est en l'accordage en moins demi-ton, parce que du coup les cordes vont être un petit peu moins tendues. Il n'y a pas d'intro, on commence direct sur le couplet, qui va comme ça. Donc, vous avez vu, il va y avoir cette partie-là qui va se répéter. Donc, en fait, c'est une des deux positions. Moi, je mets l'index sur la deuxième corde en partant du bas, sur la septième frette, et un autre doigt, donc ça dépend si vous avez des grandes mains ou pas. Moi, j'en ai des assez petites. Donc, sur la deuxième corde en partant du haut, 9. Donc, 7, 9. Et ensuite, on va jouer avec les autres doigts sur les deux cordes du milieu qui sont à vide. Donc, les deux en même temps, celle du milieu en partant du haut. Les deux en même temps, celle du milieu en partant du haut, celle du milieu en partant du bas. Encore celle du milieu, et ensuite on va bouger. Donc en fait la deuxième fois qu'on va répéter ce pattern, on va glisser. Du coup sur 8 et 10, la même forme, on décale juste d'une flèche plus aiguë, d'une frette plus aiguë, pardon. Et on va revenir quand on fait ça une troisième fois du coup. Moi je dirais aussi que quand on fait cette forme là, au lieu de faire la corde du milieu quand je fais, en fait je fais cette corde là, du coup la 8e frette, je la refais une deuxième fois. Et ensuite voilà, c'est le motif, il va jamais changer pendant toute la chanson. Vous allez avoir ça pendant les couplets, même pas dans le refrain, mais vous verrez dans tout le long de la chanson. Et quand on a fait ça, ça va être du coup ces deux positions là. Donc c'est comme une power chord. On va mettre sur la septième, sur la première corde en partant du haut, et sur la neuvième, un autre doigt, sur la neuvième frette, sur la deuxième corde en partant du haut. Et on va jouer la troisième corde en partant du haut à vide. Donc en fait, on va faire voici comme ça. En fait, on les fait dans l'ordre. Et ensuite, on fait la première et la troisième en partant du haut en skippant la deuxième. Et on va déplacer cette forme-là
sur du coup 5, 7. Et en fait, si on compte le nombre de fois, en fait, on va jouer sur 3 temps celle-là, et sur le 4e, on va glisser sur l'autre forme. Donc si je le fais, ce passage inventé, ça fait... Et ensuite, en fait, on va rejouer du coup ce passage du couplet. Je vais pas faire le chant. En fait, la 3e fois, on va passer du coup sur une autre partie du couplet qui est aussi avec les mêmes formes. Donc on va garder ce qu'on a sur le 5 et le 7 et on va passer au 3. Toujours avec le même pattern de faire les cordes du haut vers le bas et sur la dernière fois de passer à la 2e. Donc en fait on va faire en montant 3 et 5, 5 et 7, et là 8 et 10, et ensuite on revient sur 3 et 5, et on va aller 3, 5, 7. Et sur le 7, moi je fais une petite variation, je sais pas si elle est dans l'original honnêtement, c'est que au lieu de faire la première et la 3e en partant du haut, en fait je vais jouer la corde à vide, la 2e en partant du haut. Et ça me permet de retomber sur le riff en fait du couplet. Et donc ça va être pour tous les couplets de la chanson. Si je ne me trompe pas, ça fait couplet, si vous comptez encore ça comme partie du couplet, 2 fois, refrain, couplet, refrain, et dernier couplet, ça se finit. Donc maintenant le refrain. Il va du coup s'intégrer après la 2e partie du couplet que j'ai dit. Si vous regardez en fait la chanson, vous allez comprendre directement, c'est pas pas beaucoup de parties différentes et c'est un avantage. Donc voilà, j'ai joué la partie qu'on avait déjà fait avant, d'ailleurs j'ai fait quelques petites erreurs, et donc là on va tomber sur le refrain. On va commencer sur toujours la même position que j'ai dit avant, donc 10, 12 et la corde à vide, et on va bouger. Donc si on compte les temps, en fait je fais un temps ici, et 2 temps ici. Donc c'est le même pattern. Non, en fait j'ai fait un pattern différent. On fait descendant et on rajoute la corde du milieu, la 2e en partant du haut du coup, avant de bouger. Donc si on fait 10, 12, 5 et 7, et 2 fois sur 3 et 5. En fait on fait ce pattern 2 fois, et ensuite on bouge sur 8 et 10. Et vous avez vu, 2 fois sur 8, 2 fois sur 3. Et là en fait on retombe sur un couplet. Donc je vais reprendre du début le refrain. Vous avez vu, il est vachement facile.
fait, là, on va tomber sur, on va dire outro, mais franchement, il n'y a presque aucun changement, c'est juste qu'on va ralentir. Donc quand on fait la dernière fois, on fait... J'ai pas vraiment envie de vous montrer parce que franchement, c'est juste que vous ralentissez et j'ai rajouté le simple fait de jouer 3 cordes. On peut jouer celle-là si on veut, la 4e à vide, mais bon là ça dépend des préférences, c'est plus une manière de changer la chanson. Si vous voulez, vous pouvez faire comme ça aussi. Donc là j'avoue, je vous laisse carte blanche.